علينا بدعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil ahadiyah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawil nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala ta'ala, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tafaqaha fi dinillah, man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, al jahlu ra'sul khabisah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang kita muliakan, Umi beserta keluarga. Yang kamoe muliakan, bandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, nyang hana mungkin geutanyoe sebutkan nama satu persatu, mengingat waktu yang sangat singkat. Yang kamoe hormati segenap dewan guru yang senantiasa setia mendampingi Umi beserta keluarga untuk terus menjalani impian almarhum bak neupeutrang ilmu agama kepada geutanyoe dan kepada aneuk-aneuk tanyoe dan keluarga geutanyoe. Semoga mandum dewan guru beuna tamah kesabaran lé Allah dalam hal mengajar dan belajar, serta terus istiqamah setia dengan ilmu agama. Yang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, tokoh-tokoh masyarakat, dan bandum muslimin dan muslimat nyang ka berhadir nibak uroe nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, dengan rahmat Allah, nibak beungoh nyoe geutanyoe meusapat disinoe siat dalam rangka menyambut kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan geutanyoe ingin menghidupkan kembali apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Maka ucapan daripada kamoe kepada geutanyoe banmandum, marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah, nyang ka trok talangkah keunoe. Tujuan dan maksud geutanyoe tajak keunoe semata-mata untuk tapatéh, tagaréh dalam até geutanyoe jak keunoe karena tanyoe nyoe ureuëng teurimong wasiat Nabi. Nabi neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wasiat Rasulullah, tuntutlah ilmu itu mulai awal mula engkau datang ke dunia hingga engkau pulang menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam watée nyang singkat nyoe, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe mandum, bak kaum mak, kaum ayah, dan gurée-gurée nyang ka lôn duek leubeh manyang daripada teumpat ureuëng droe nyan. Ini bukan permintaan, tetapi ini adalah pemberian daripada panitia. Yang ingin tasampaikan, nibak uroe nyoe, andai kata tapeugah pola laén pih han cocok ngon keuadaan. Artinya, hana sesuai tempat dengan pembicaraan. Maka yang lebih bersahaja, yang lebih mengarah sesuai dengan tempat dan keuadaan geutanyoe nyang ka trok keunoe bak teumpat, taduek dalam lampôh dayah keuneubah daripada almarhum lé geutanyoe bandum adak jeuet beumuphom. Nyoe keuh nyoe di antara nyang neupahami lé gurée-gurée geutanyoe juga almarhum, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Gurée geutanyoe ka neuwoe bak Allah, tapi mantong neukeubah. Nyang neukeubah nyan adalah beunda nyang udeb, meunyoe tatem udeb lé geutanyoe. Nyoe dayah nyoe adalah lambang perjuangan bagi insan-insan yang selalu setia dalam ikrar pengakuan yang didasari oleh iman nyang na di dalam jiwa geutanyoe masing-masing nyang ka lheueh neubri lé Allah. Putra tanyan, hana peue laén nyang leubeh peunteng dalam udeb donya nyoe keucuali beurôh geutanyoe ureuëng peuseulamat agama Allah. Han seulamat agama nyoe meunyoe geutanyoe lalée deungon keulalaian dunia, artinya tak sempat belajar ilmu agama. Nabi neupeugah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam." Meunyoe sayang keu agama ngon beuet, beutatem jak beuet sabe-sabe nyan nyoe tanyoe ureuëng sayang keu agama. Wa bil jahli mawatul Islam, tabiarkan diri geutanyoe dalam kebodohan, maka Islam nyang na bak geutanyoe akan menghilang. Artinya nilai Islam nyoe pudar. Tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng beriman. Peurintah Allah geuyue jaga iman ngon Islam. Trok bak tingkat Allah neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ilée maté meunyoe geutanyoe gohlom pasti maté tanyoe dalam Islam. Artinya, berusahalah untuk tapeusempurna Islam geutanyoe. Kiban cara, bék tapeubuet-buet, bék tapeulaku droe, bék tapeurunoe keupada keuluwarga geutanyoe nyang sesuatu nyan kon dalam Islam. Meunyoe teukeudi taneuk peugah leubeh trang kiban makna beumaté dalam Islam, bék maté dalam Islam, wajéb maté dalam Islam. Meunyoe teukeudi takalon bacut treuk u likot nyan, Nabi neupeugah, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitratil Islam." Mandum tanyoe lahé u donya nyoe hana tamé desya. Lahé tanyoe dalam donya nyoe geutanyoe suci tanpa noda. Allah Taala geutitip geutanyoe bandum bak mak bak yah teuh meulalui meuseubab ngon na mak ngon na yah trok lah tanyoe talangkah dalam donya nyoe, walaupun siat. Udeb lam donya nyoe hana treb, meunyoe neuumpamakan lagée ureuëng jak lhée boh khatwah, lhée boh langkah cuman dalam donya nyoe. Tidak ada lebih daripada itu. Langkah pertama, dari rahim mak tapeuduek tapak keunoe lam donya. Langkah kedua, tagrak saboh langkah treuk, tapak tanyoe akan trok dalam kuburan. Saboh langkah nyan treuk, langkah yang terakhir, kita berada di hadapan mahkamah Allah. Hana treb. Sabab syarat maté kon sakét. Syarat untuk maté kon tuha. Syarat maté ka lheueh udeb lam donya tinggai preh maté. Kullu nafsin za'iqatul maut, mandum tanyoe meuninggai. Bék meuninggai dilée keucuali geutanyoe ka teuntée ureuëng Islam. Kiban makna bék maté geutanyoe meunyoe mantong na desya. Kiban cara teuma ngat bék na desya, bertobatlah. Kiban cara tataubat, Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha, innallaha laghafurur rahim." Ureuëng nyang bertobat adalah ureuëng nyang teubiet daripada keugelapan. Nyang geukheun keugelapan teubiet daripada brok asoe donya. Ad-dunya zulmun, wan nuru ilmun. Dunia ini dihiasi dengan kegelapan, artinya segala macam dosa meusapat lam donya nyoe. Segala macam kejahatan meusapat dalam udeb geutanyoe. Maka dunia ini digambarkan bagaikan satu tempat yang sangat gelap yang tidak pernah ada cahaya. Tanyoe lahé lam donya nyoe meunurot, kana aneuk miet ban lahé klik kan? Mandum mo maté klik kan? Hana nyang khém, meunyoe na aneuk miet ban lahé khém pih han tajeuet teurimong tah. Na aneuk miet ban trok donya khém bubé raya nyan gampông-gampông sok tah. Ha, yo teuh. Tapi kon ureuëng nyang lahé. Jadi na pertanyaan daripada ureuëng-ureuëng awai dan pertanyaan nyan geupeuduek dalam kitab, berarti kon cerita bangai. Limaza, kenapa mesti anak-anak maulud, orang-orang yang terlahirkan ke dunia, baik laki dan perempuan, siapa yang terlahirkan ke dunia, awal mulanya dia menangis. Mandum klik aneuk miet nyang ban trok keunoe lam donya. Hana nyang khém, mandum mo. Nyang jeuet keu pertanyaan, pakon klik? Soe syuting nyan? Soe po hai ka hana? Tapi iklik. Meunyoe na aneuk miet até lahé han tem klik nyan kok susah hai perawat. Icok aneuk miet tijik-tijik trok bak ié adée bak mata uroe. Ha, itung-tung aneuk miet beu iteubiet su. Beu imong. Awaknyan na iéleumé droe, tanyoe teungoh tapeugah ata droe teuh. Pakon iklik? Geujaweueb, mereka menangis karena takut kegelapan. Pakon geutanyoe tamu watée ban lahé lam donya nyoe, rupa jih geutanyoe ban trok keunoe seupôt. Maté idéh lam rahim mak teubaki, hai mungken peungeuh. Nah, nyang bèk tanyong panel listrik nyang pih hana kutupai lôn. Geutanyoe udép dalam rahim ureueng syik teuh watèe aneuk miet mantong dalam rahim mak, nyaman. Tiba-tiba trok keunoe u dunia, watèe lahé u dunia, manusia menangis. Kenapa mereka menangis? Karena takut dengan kegelapan. Sibuleuen. 2 buleuen klik sabe-sabe aneuk miet nyang lahé u donya. Inong agam lagèe nyan, ubé-bé raya imoh. Teungoh malam iklik, cot uroe iklik, sabe iklik. Han tateu'oh peulaku pih lé geutanyoe. Kareuna jih gohlom iteumé cahya. Pajan aneuk manyak nyan han lé klik? Watée ka ubé-bé that. Watée ka rayeuk, até jih ka na umu 6 buleuen, ka mulai trang mata. Ka deuh ieu beunda-beunda. Watée ban lahé geutanyoe bék ilée tapeugah peue laén, ma teutan taturi. Allah neupeugah dalam Al-Qur'an, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Hai manusia, ka ingat siat, na teuingat keu jameun watée lahé keu phon lam donya? Bék ilée ka peugah keuneuk turi peue laén, meuma ka hana katuri. Pakon uroe nyoe kah ka sombong? Pakon uroe nyoe gata ka angkuh, gata uroe nyoe ka talawan lom? Di saat awal mula gata lahé dalam dunia, la ta'lamuna syai'a, engkau tak kenal apa pun. Engkau tak tahu-menahu dengan urusan dunia. Pakon uroe nyoe kah ka tuwoe gata nyan? Memang nyoe lagée nyan, hana pat tabantah Allah Taala ka lheueh neupeugah seubeuna-beunarnya. Lam Quran ka lheueh neupeugah, hana peureulée geutanyoe ragukan, tetapi syaitan melupakan janji kita kepada janji yang pernah kita ikrarkan dengan Allah di saat geutanyoe mantong berada di alam rahim. La ta'lamuna syai'a. Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah, lôn bi mata geupeugah lé Allah. Lôn bi punyueng, lôn bi mata, lôn bi até keu gata, la'allakum tasykurun. Keupeue geubri ata nyan lé Allah? Ngat jeuet gata ureuëng syukur nikmat. Arti ureuëng syukur nikmat, orang yang tidak mengingkari apa saja yang telah ditentukan oleh Allah. Meunyoe kheun ureuëng jameun, peubuet suroh peujiôh teuga, larangan Allah bék tanyoe keureuja. Nyan haba ureuëng awai. Watée ban lahé tanyoe, sama cit tanyoe lagée aneuk manyak lawét-lawét nyoe lahé, tanyoe ubé nam watée lahé teuh. Kita punya mata tapi tak melihat, punya telinga tak mendengar, punya mulut tak bicara, punya tangan tak meraba, punya kaki tak berjalan. Kita punya hati tapi tak punya perasaan. Nyan até ban trok teuh ban lahé teuh. Seupôt sabe-sabe. Seupôt nyan akan meusambong. Kegelapan itu akan tersambung dengan kehidupan geutanyoe. Di saat aneuk geutanyoe, geutanyoe, mandum geutanyoe jiôh deungon ilmu agama, kita dilahirkan di dalam kegelapan. Artinya, trok tanyoe u dunia nyoe, di sini bukan tempat untuk bermain-main. Dunia ini permainan, tapi usahakan kamu itu jangan dipermainkan oleh dunia. Yang mengatur dunia geutanyoe, bék diatur geutanyoe lé dunia. Tapi han jadeh ata nyang teujadi dalam udeb tanyoe. Teutap tanyoe akan diatur di dunia, kalau seandainya kita jauh dengan ilmu agama. Bertobat haba bunoe. Nyoe geutanyoe nyang lahé keunoe dalam dunia nyoe, tanyoe nyang ban trok keunoe, sampai deungon uroe nyoe kita berada dalam kegelapan. Ad-dunya zulmun, dunia ini penuh dengan kegelapan, artinya dunia ini dipenuhi dengan dosa-dosa dan kejahatan. Wan nuru ilmun, man pat tamita cahaya mubeuôk, cahaya jih na ka lheueh geubri lé Allah. Cahaya dunia adalah ilmu agama. Allah neupeugah, "Faman taba min ba'di zulmi." Siapa saja yang bertobat, pajan tataubat, min ba'di zulmihi, setelah kamu terjatuh di dalam kegelapan. Nyoe geutanyoe ka tateubiet dari dunia, bukan ka meunoe lé nyoe. Watée tanyoe ka tateubiet daripada rahim menuju dalam, bék rayeuk that tadi, nyoe ureuëng deungoe tumpah di. Nyoe sang gara-gara rayeuk that su. Ka. Nyoe rayeuk that su pih klo hampai kali nyoe. Nyoe ka ubeut that sang ka meuninggai droe. Ha, si pupat, ubé bipat. Ha, jadi bék na nyang meulai nyan, ha? Jadi, óh watée lé geutanyoe ka trok keunoe, ka trok lam seupôt. Meunyoe biet reuncana teubiet lam seupôt mangat, neupeugah lé Allah, "Faman taba min ba'di zulmih." Siapa saja yang telah terjatuh Siapa saja yang bertobat setelah kamu itu berada dalam kegelapan. Pakon rhot tanyoe lam seupôt? Watée phon tanyoe, seupôt droe teuh. Óh watée dudoe, ka meurumpok seupôt donya. Peue makna seupôt donya? Lalée ngon desya. Nyoe teuka tuha-tuha dubnoe kaya beuet. Ha, barokon nyan habéh tutoe talingkeue. Teuka reumatik, ka asam urat. Ha, oleh nyan ka ceukang takue teuh. Ha, asai ka hana paih, teuka hana paih lagée nyoe tabeudôh ka tajak beuet jeuet cit. Min ba'di zulmi, ka seb jra teuh lam seupôt barokon meuraba-raba. Abéh pageue ka abéh taék kareuna tajak lam seupôt. Meunyoe biet geutanyoe taneuk taubat. Kiban cara taubat? Teubiet lam seupôt tamong lam peungeuh. Makna jih kubah bangai cok carông. Nyang teuh carông nyan, nyoe keuh inoe lam lampôh nyoe. Artinya, meunyoe tanyoe ureuëng sayang keu agama, meunyoe uroe nyoe geutanyoe tapeugét Maulid Nabi, Rasulullah hadir ke dunia, "Innama bu'istu mu'alliman," kata Rasulullah. "Aku dilahirkan ke dunia, tugasku hanya untuk mengajari kalian tentang agama." Keupeue geujak peurunoe agama lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Neupeulahé lôn u donya lé Allah, tugaih lôn, lôn peubeutôi akhlak, lôn peubeutôi tabiat, lôn peubeutôi keuhidupan. Ngon peue geupeubeutôi? Ngon iéleumé agama. Na ureuëng tanyong, tabiat nyan ék ubah? Meunyoe hana ubah tabiat, Teungku, hana peureulée geumé Quran. Awak jahiliyah tabiat brok, tabiat jahé bak awaknyan. Tika lagée nyan laju udeb, awwalu kutubiat keu ureuëng jameun. Iban biasa meunan, nan mangat nyan lhée hadih lhée peue ho. Pokok jih geukheun awwalu kutubiat. Kiban lazem meunan. Ha. Maka meulawok-lawok ju nanggroe. Bahasa Aceh na, bahasa Arab na. Ha. Awak jahiliyah lagée nyan kehidupan. Mereka tidak mau tahu. Yang penting senang. Salah ngon hana salah hana peureulée teupeue, tabiat lagée nyan. Lheueh trok Rasulullah neuteurimong Quran, Jibril uroe malam neutreun, langét bumoe Jibril selalu saja 24 jam. Seulama 23 thon leubeh, Jibril geumeuseuleuah, geujak keunoe u donya, geujak meurumpok ngon Rasulullah. Apa yang Rasulullah terima dan apa yang disampaikan oleh Jibril? Ileumé. Hana nyang leubeh meuhai dalam udeb nyoe. Dunia nyoe lagak meunyoe teukeudi na tameuhai sajan teuh. Hayeue geutanyoe, meunyoe geutanyoe na sesuatu benda nyang benda nyan luar biasa nilainya. Nyang pertama iman, nyang kedua Islam. Iman ngon Islam hana bertahan meunyoe hana ileumé agama. Jadi, ileumé agama adalah ilmu nyoe, pangkai nyoe nyang tanyoe mita nyoe untuk keuseulamatan geutanyoe dunia wal akhirah. Nyang bék ragu-ragu teuh. Na ureuëng ragu geuh meunyoe geujak u dayah. Na ureuëng geupeuragu gob meunyoe aneuëk geujak u dayah. Ureuëng nyang peuragu droe deungon ileumé agama, nyan gobnyan ragu geuh deungon janji Allah. Ureuëng nyang ragu deungon janji Allah, iman gobnyan meumasalah. Tho barangkasoe. Kiban cara tanyoe tapeuragu droe teuh keu Allah, putra nyang susah tanyoe lam donya nyoe. Hai meunyoe teukeudi tajak u dayah, tajak jok aneuëk u dayah, meudagang i dayah, meutuntot. Nyan singoh teuh meukawen, pat icok méuh, pat jeulamé, pat nyoe, pat jih. Na lom nunggu peunayaan, dara barô pat. Bék méuh tok. Dum ureuëng na méuh dan dara barô? Dum dara barô tari-tari dan na lakoe? Hana tatanyong jih tanyong. Pakon hana tanyong? Hana urusan tanyoe tateumayong. Tanyoe nyoe hamba Allah. Kita tidak berhak bertanya, walaupun kita berhak meminta. Jeuet tameulakée bak Allah. Geujok lé Allah Taala putra nyang geujok, tanyoe tateurimong. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ureuëng nyang ragu deungon keubutuhan dunia, ureuëng nyang ragu deungon peumberian Allah Taala seulama na dalam dunia. Ya geukeu gasien, geukeubah pusaka keu aneuëk, han geujeuet meuseudeukah keu agama. Hareuta geubri lé Allah, trok bak gobnyan geukeubah, alasan geuneuk keubah keu pusaka aneuëk. Nyan droeneuh meunyoe meunan akai neuh ka neulawan Allah. Alah hana tadeungoe geupeugah lé Allah Taala nyoe, "Kupeumaté keu meusaboh rumoh, kutanom keu inan." Kajak peuragu droe keu lôn. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Hana makhluk nyang lahé dalam dunia nyoe rezeki jih ka lheueh lôn tanggong, geupeugah lé Allah. Rezeki jih, rezeki gata nyan ka na dalam tanggongan lôn. Allah tidak memberikan yang lebih, tapi Allah Taala selalu memberikan yang kamu butuhkan. Nyang peureulée tanyoe untuk ibadat geujok lé Allah. Ramé ureuëng ngon han geumeuseudeukah-meuseudeukah. Geukeubah inan lagée ureuëng nyang papa nyang na tanoh blang geubloe ju. Ha, geuwakaf han sapeue han, mé tatanyong hai keuneuk wakaf beu keu dayah bak droe nam dua ré treuk. Ha, keuneuk kutupat ateueng. Pakon teuma droe neubloe laju-laju, ilôn ramé aneuk miet, ramé cucoe lôn. Lheueh tuwoe geuh na ureuëng nyang awai maté aneuk, awai maté cucoe, dudoe maté geuh nyan. Seubeutôi jih peungalaman nyan ka lheueh na bacut-bacut saboh. Soe nyang peuragu droe deungon haba Al-Qur'an? Ureuëng nyang hana takwa sabe ragu. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, la raiba fihi hudal lil muttaqin. Al-Qur'an titipan Allah. Dalam Al-Qur'an na aturan Allah. Aturan peue? Aturan yang dapat menyelamatkan manusia dari awal hadir ke dunia sampai dengan uroe kiamat, bahkan keselamatan sampai trok dalam syurga. La raiba fih, Al-Qur'an itu bukan berita bohong. Al-Qur'an adalah berita kepastian. Aturan Al-Qur'an tidak akan pernah berubah walaupun bermacam-macam perubahan. Adak ban barangkaban Al-Qur'an nyan han meutuka. Soe nyang patéh Al-Qur'an? Nyang hana peuragu droe keu Qur'an soe? Hudal lil muttaqin. Al-Qur'an itu menjadi petunjuk, Al-Qur'an itu menjadi pengarah, Al-Qur'an itu menjadi kompas yang bisa menyelamatkan manusia dalam perantauan hingga dia bisa pulang kepada pulau idaman adalah orang-orang yang bertakwa ke Allah. Soe ureuëng takwa ke Allah? Nyan kan geutanyoe kung. Na ureuëng geupeugah droe takwa sabab na geuseumayang lima watée, titrok céléng ikeue mata geuh pura-pura teungeut. Takwa. Takwa peue meh? Ha, gobnyan geupeugah droe keu brat takwa, gobnyan keu taat, geuseumayang hana tinggai, jamaah sabe na, até lewat céléng seumeujid ikeue geuh pura-pura hana teupeue. Nyan meunan takwa. Ha, soe peurunoe geuh nyan? Lam seumayang geutanyoe tapeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Tapeugah, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslima." Nyan lam seumayang nyan na tauhid. "Wajjahtu wajhiya," aku hidup hanya untuk Allah. Ureuëng nyang udeb keu Allah, nyan keuh nyan ureuëng Islam. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Ureuëng hana turi Allah Taala, hana agama. Nyan tapeugah jai aju-aju nyan. Maka geutanyoe tatimang-timang ilée, adakah kita sudah termasuk orang yang mengenal Allah? Meunyoe tanyoe ka taturi Allah, beutôi sah geutanyoe na agama. Din awaidin, awaluddin ma'rifatullah, ka lheueh geupeugah lé ureuëng awai. Dan bahkan awaluddin ma'rifatullah nyan adalah dasar droe haba daripada Rasulullah. Bagaimana kamu bisa mendapati Islam? Maka terimalah Allah itu Tuhanmu. Geutanyoe ka na takheun, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Nyoe buet geutanyoe uroe nyoe, buet ureuëng kheun nyan, bèk tuwoe-tuwoe teuk. "Raditu billahi rabba," aku terima Allah dengan sangat ridha. Allah itu adalah Tuhanku. Meunyoe beutôi Allah Tuhan geutanyoe, pakon geutanyoe watée geumiyue lé Allah Taala le that tabantah. Aneuëk tanyoe geujak jok bak teumpat beuet, geutanyoe han tapatéh. Seubeutôi jih ngon soe lé tameutuhan lé geutanyoe? Talakée syeuruga, soe po syeuruga seubeutôi nyang beutôi ata nyan? Syeuruga nyan syeuruga Allah. Meunyoe syeuruga Allah, pakon lé geutanyoe han tatem patéh lagée Allah Taala yue? Nuraka, nuraka Allah. Geutanyoe tapeugah bak Allah bék rhot lam nuraka, seudangkan buet untuk trok lam nuraka, uroe malam mantong takeureuja. Nyan gura. Gura keuhidupan teuh. Untuk keuseimbangan ata nyan beuna ileumé agama. Karena tiada perjuangan yang lebih besar dari jameun hingga ngon beurangkajan. Perjuangan yang paling besar adalah perjuangan menyelamatkan diri daripada neraka, baik pribadi dan keluarga. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyoe nyang geuyue lé Allah. Jaga dirimu dan keluargamu jangan sampai jatuh dalam neraka. Hana geujaga lé Allah Taala. Ka jaga droe, ka jaga aneuëk, ka jaga peurumoh, bék rhot lam krueng, bék icok lé rimueng. Hana geuyue. Kacok, kacok, han kacok, tan. Nyang geuyue jaga bék rhot lam nuraka. Kiban cara teuma ngat bék rhot lam nuraka? Bék tapeubuet desya. Kiban cara ngat bék tapeubuet desya? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, seumbahyang bék tinggai. Oh, ilôn hana tinggai seumbahyang, tapi desya mantong kupeubuet. Ci jak beuet lom, pat seumbahyang tanyoe nyang hana beutôi. Pat nyang salah. Meunyoe tatanyong pat nyang salah, meunyoe teukeudi tapareksa, inoe tapareksa, inoe mupat. Pat mupat ata nyan? Tanyoe jiôh that. Gambaran nyang na dalam seumayang jiôh deungon keuhidupan geutanyoe. Berarti kita melakukan ini semua bukan dengan sifat takwa. Ureuëng nyang mulia dalam dunia nyoe adalah ureuëng nyang takwa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nyang paleng takwa nyan nyang paleng mulia di sisi Allah. Kiban cara tanyoe ngat jeuet keu ureuëng takwa? Oh, nyan payah tanyong bak Nabi. Nyoe lé tanyoe uroe nyoe tapeugét Maulid Nabi, berarti tanyoe taakui Nabi Muhammad nyan Nabi tanyoe. Meunyoe beutôi Nabi Muhammad Nabi tanyoe, bék talawan. Nabi uroe malam geuseumeubeuet, hana piôh-piôh. Dan sahabat-sahabat geuék beuet mandum. Pakon? "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ureuëng nyang beutôi ikot Nabi, ban saboh rumoh nyang geupeugah umat Nabi Muhammad. Nyoe ngon kon, buet pakriban. Ureuëng taubat, beutôi geutaubat, geuteuek beuet. Na ureuëng geupeugah, "Lôn han lé lam kusalah, lôn ka kutaubat." Beutôi ngon salah ata geupeugah, ngon buet geuh. Meunyoe ka geutem jak beuet, nyan ka hi ureuëng taubat. Nyan ayat Quran bunoe nyang tabaca, "Faman taba min ba'di zulmih." Oi, lôn han kupatéh lagée nyan. Memang Quran nyoe kon mandum ureuëng ék geupatéh. Soe nyang ék patéh Quran nyan sebagai peutunjuk nyang tidak ada keraguan? Orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Meunyoe teukeudi ureuëng hana takwa keu Allah, peue keujadian? Hai geupeubuet desya. Meunyoe ureuëng peubuet desya, kiban geuboh yuem Quran. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran ubat keu ureuëng mukmin, tapi racun bagi ureuëng nyang le desya. Meunyoe tanyoe jai that desya sajan, teuka nyan teuh ureuëng peugah ayat Quran, beungéh teuh. Nyan gak peugah teungku nyan sang ka hayeue that droe. Langsong nyoe. Na ureuëng tegur. Itegur geutanyoe, itegur keuluwarga tanyoe, nyan ka salah droeneuh. Hai, bèk neujak uroh lôn. Hai nyoe kuuroh nyoe kareuna peurintah Allah Taala lam Quran. Kon Tuhan droeneuh tok, ilôn na si Tuhan ku. Ilôn kuteupeue siat nyan. Artinya, watèe tapeugah Quran, geulawan. Pakon geulawan? Meunyoe tanyoe gohlom ék tateurimong asoe Quran nyang, ya, bukon gohlom ék tateurimong asoe Quran deungon setulus-tulusnya, han ék taridha keuputusan Allah Taala, nyan meunoe mantong tacok keusimpulan, "Ya Allah, ilôn mantong le that desya ku agoe." Keumpat. Berarti keusimpulan, meunyoe teukeudi tanyoe óh watèe na ureuëng peuingat bak buet göt, ibaca ayat Quran, ibaca hadis, itanyoe tabantah dan beungéh teuh, nyan beutanda kita ini manusia yang masih banyak dosa. Ureuëng takwa Nabi nyang kheun. Soe ilèe ureuëng takwa? Peurtanyaan nyan dasar kareuna na ayat, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ureuëng nyang takwa hana susah dalam dunia dan harta geuhnyan mudah geubri lé Allah Taala. Keubutuhan mangat geubri lé Allah. Jadi sahabat geutanyong, "Ya Rasulullah, soe teuma ureuëng takwa nyan, kok meugot that udeb gobnyan?" Ureuëng nyang takwa, yaj'al lahu makhraja, tidak ada masalah besar dalam dunia. Pakon putra, pakon gobnyan hana masalah sapeue? Karena ureuëng nyang takwa adalah orang yang setia dengan aturan Allah. Orang yang setia dengan aturan Allah geuboh nan dengan aulia. Orang yang menjaga titah amanah Allah. Man aulia nyan paki? Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Santai. Hana beban. Jadi donya nyoe ka meunoe, ka keu meunan, ka ju beudé. Ha, masalah meunoe meudé hana urusan gaya. Gaya nyan hana susah keu sapeue. Aulia-aulia Allah Taala hana susah ngon masalah donya. Peue keu rumoh tireh, hana tireh, na rumoh, hana rumoh, hana urusan. Pakon ilée gobnyan hana urusan? Meunyo na peureulée udeb seunang lam donya, bék tameudonya. Aulia Allah Taala kok seunang udeb lam donya. Bagus. Gobnyan geumudeb lam donya, tapi pikeran geuh kon untuk donya, pikeran untuk akhirat. Itanyoe susah lam donya karena uroe malam gadoh tapike keu donya. Mantong tapike keu donya, pakon susah. Boh kiban han susah donya nyoe adak barangkaban hana abadi jih. Tajak pike nyang hana ka meutamah-tamah susah. Meunyo peureulée ngat bék susah lam donya, pike keu akhirat. Seb mai gadoh susah nyan. Inoe tatem peuduek pikeran keu akhirat, inoe hana urusan ngon donya. Maksud meunoe, nyoe ilôn maté jeuet barangkajan, kadang maté keu eunteuk malam. Man pakriban meunyo teukeudi maté keu eunteuk malam, meunyo teukeudi maté lôn eunteuk malam, berarti lôn hana lé inoe lam donya nyoe. Man peue teuma kacok keusimpulan, ubena hareuta lôn nyang ka lheueh geubri lé Allah Taala uroe nyoe kuwakah mandum keu seumeujid pulan. Keupeue kayém wakah mandum? Kuhek ku kumita, kuubah ka wakah. Kah nyang peureulée kamita keudroe keuh. Langsong ék tajok u akhirat. Karena hidup kita, kita dilahirkan di dunia, tetapi kita masa yang lama bukan di sini, di alam sana. Lahé donya, udeb singoh uroe kiamat. Barangkasoe meunan. Ah watée geutanyong lé sahabat bak Nabi, Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma hamahu." Oh, nyan meunoe neupeugah Nabi. Meunyoe neutanyong lé droe, "Wa may yattaqillah," nyan soe? Siapa orang yang bertakwa? Maka aku menjawab, orang yang bertakwa adalah man tafaqahu fi dinillah. Siapa orang bertakwa? Adalah orang yang selalu tekun belajar ilmu agama. Tafaqoh. Meunyoe kamoe ureuëng pesantren, kamoe ureuëng dayah. Nyoe aneuk-aneuk droe nyang na inoe dayah, jeuet-jeuet gata nyan meunyoe kana kitab nyan. Tafaqaha, tafaqahu, tafaquhan. Ha, kamoe dalam tasrih meunan. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan. Wa bina'uhu litakalluf. Ha, artinya pemakaian kalimat nyan adalah untuk takalluf. Peue makna takalluf? Hana piôh-piôh jak beuet. Tamat kitab, gantoe kitab. Pajan baru tapiôh? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Ibadat yang benar adalah ibadat yang sesuai dengan ilmu. Ibadat nyang beutôi keupada Allah. Allah geuibadat geutanyoe sampai ngon maté. Han geubi piôh-piôh bak ibadat. Ibadat nyang sah adalah ibadat nyang na dalam ileumèe agama. Seumbahyang dari uroe nyoe sampai ngon maté teuh wajéb taseumayang. Barô pré seumayang ka maté. Seumbahyang nyoe peureulèe keu ileumèe, puasa peureulèe keu ileumèe. Dan cara jaga até peureulèe keupada ileumèe nyang memadai. Maka belajar ilmu juga tidak berhenti. Ureuëng nyang geupeuhabéh umu ngon geujak beuet, kafallahu ma hamahu. Susah geutanyoe geupeuglah lé Allah. Allah nyang bri, Allah nyang peuglah. Ma masalah rezeki bagi? Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rezekimu itu akan dimudahkan oleh Allah. Kesimpulan, ureuëng takwa ureuëng jak beuet. Meunyoe ureuëng hana jak beuet, tang ureuëng, tang barangkajan nyang kon ureuëng takwa. Hana mungken lahé takwa meunyoe geutanyoe hana tamita ileumèe agama. Nyan kan haba tanyoe, Nabi nyang jaweueb meunan. Na ureuëng geubantah, "Idroe meunyoe lagèe nyan keuputosan han kupatéh." Berarti gobnyan hana gèt geumeuabéh ngon Nabi Muhammad. Udeh lawan Rasulullah, soe geutanyoe? Ka lheueh tapeusiap droe teuh. Tajak theun nyan azab Allah. Ha. Maka jalan keluar terbaik. Nyoe donya dalam bala, desya meuleumpa jai. Pakon geubi bala lé Allah Taala? Saidina Ali geubi jawaban, "Ma nuzilal bala illa bizambin." Hana bala keucuali desya meuleumpa raya-raya. Mandum ureuëng geupeubuet desya rayeuk, Allah Taala beungéh, geutegur, geubi cobaan, geubi bala. Meukiban cara ngon gadôh bala nyoe? Wala rufi'al bala illa bitaubatin, han gadôh bala keucuali deungon taubat. Kiban cara taubat? Jak beuet. Maka peue lé jak beuet laju-laju neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisa," dasar keujahatan karena keubodohan. Lawét nyoe beuralagak pakaian di nyoe. Nyang teulama na ureuëng-ureuëng seumeubeuet lawét nyoe, na beuet tasafi, na tirung tadi, na majelis-majelis ilmu. Lawét nyoe baru na jilbab putéh-putéh meunoe. Mungkin hana kuduri na. Hana kuduri pajoh dan manjiniek ngon meurdua. Lawét nyoe ka panyang, ka panyang pukon, ka panyang jilbab teuh. Ha, nyan jilbab saboh-saboh macam dum mantong lamari, leupah bloe han tajeuet sôk lé. Hawa-hawa teuh taneuk sôk. Tacok jilbab pui kheun jilbab empat persegi. Ha, nyang lagée tika madé, ya. Cok, tanyoe jilbab nyan talipat lé, tapasang lé bak ulée, tatadong lé keu ceureumen. Até tangieng tari teuh tapakée jilbab nyan, até tateubiet u luwa ka han tajeuet. Soe tham? Na ureuëng surak sehingga han tajeuet payah tasuet. Até geutanyoe hai teurimong geuh. Nyan keuh di antara tanda faedah iéleumé nyoe na manfaat. Nyang tukang ubah tanyoe iéleumé teuh. Nyang tukang ubah tabiat geutanyoe ilmu agama. Rajin beulajar, tajak sabe-sabe, insya Allah Taala akan ubah. Tanyoe han tajeuet lé barang-barang kaho. Karena ka teumakot droe keudroe teuh. Ilmu itu menjaga dirimu. Meunyoe teukeudi tatanyong, "Ilong seulama kujak beuet nyoe sang hana that meuhi perubahan." Na teungku perubahan, mang bacut-bacut. Ha, nyoe kamoe ubah ilée ngon pakaian. Alhamdulillah, daripada barokon, ha, hana meutatong pih. Ha, lagée burông tapeugah droe tajak beujalan. Ha, taduek aju tanyoe bak simpang hana tapeureumeun sapeue. Uroe nyoe ureuëng tan lewat, tetapi kita merasa tak nyaman. Teungoh taduek-duek ka watée azan. Nyan tanyoe meuri ham nyang gohlom taseumayang, hana mangat badan teuh. Tabeudôh lah pakon susah, rupa jih taseumayang gohlom. Dan meunan cit hal-hal nyang laén. Meunyoe barokon, mupat, tanyoe mé judul. Lawét nyoe, meunyoe paih-paih judul imé gob, paih tasambong cit bacut beh hana meu'oh. Ha. Dang-dang mupiôh, dang-dang ék tabök. Meunyoe istiqamah bak tajak beuet, istiqamah bak beulajar, insya Allah ilmu itu akan menyelamatkan geutanyoe. Aneuk beuna dalam dayah. Tanyoe beuna dalam dayah nyoe, dayah nyoe ka geukeubah lé almarhum. Ha. Beliau hana geuteumike peue laén. Sapeue hana geupeulaku. Dunia nyoe beutôi-beutôi ka lheueh geulewati lé gobnyan deungon peujuangan nyang benar-benar sukar untuk geutanyoe lewati, tapi beliau telah melewati. Bék tasia-sia syedara meutuwah. Nyoe pat dayah kana, meunyoe geutanyoe seutia deungon Rasulullah, seutia deungon Allah, tameuseutia deungon Rasulullah, tameuseutia deungon agama, beutatem jak beuet sabe-sabe mak. Meunyoe hana tajak beuet, nyan geutanyoe ureuëng khianat agama Allah. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar keujahatan dimulai oleh keubodohan. Meunyoe hana tajak beuet na rayeuk desya, tarkul ta'allum min kabair. Di antara desya rayeuk adalah desya hana tamita iéleumé, artinya hana tamita iéleumé fardhu ain nyan desya rayeuk. Berarti ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Ureuëng agam nyang hana geujak beuet, nyang hana glah iéleumé fardhu ain, gobnyan na aneuk nyang ka rayeuk nyang dara geuneuk peunikah, han jeuet geudong keu wali nikah meunyoe jih, meunyoe gobnyan hana geujak beuet. Maka bahaya lah. Neupeugah bak abu aneuk miet neuh. Artinya neupeugah bak lakoe neuh, neupeugah bak linto neuh, meunyoe na aneuk dara nyang ka rayeuk ka tamat-tamat SMP, gobnyan gohlom toe deungon majelis ilmu, neuyue jak. Meunyoe bit sayang keu aneuk jak beuet. Bék óh watée manyak jih tajaga uroe malam, tapapah jih sampoe rayeuk jih. Óh watée ka rayeuk ka tatiek dalam desya, ka tatiek dalam zina. Tajaga tajak mé u dayah, jih item jak beuet, geutanyoe tan tajak. Iéleumé agama meukeudroe tahan glah, tauhid mubacut tan. Tasawuf ngon fiqah lé geutanyoe iéleumé nyang meunan-meunan. Han that bu. Tarkul ta'allum min kabair, nyang geukheun ureuëng pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk. Ureuëng nyang keukal ngon hana geujak beuet, nyan gobnyan ureuëng peubuet desya rayeuk. Makanya sah Nabi peugah, "Wa tariqu ilan nar al-jahlu." Kalau kamu biarkan dirimu dalam kebodohan, maka nanti setelah kematian, kamu akan sampai ke neraka. Ureuëng hana jak beuet desya geubri raya. Hana geuakui gobnyan droe geuh dalam desya, meutamah desya. Wa tariqu ilal jannah ilmu, jalan menuju dalam syurga adalah ilmu agama. Ha, tajak beuet bacut-bacut. Insya Allah Taala geutanyoe akan geubri keuselamatan lé Allah. Ha, ilôn uroe nyoe mak, lôn lakée meu'ah bak droeneuh nyang janji. Ha, lé lôn janji ka tuwoe lôn. Alah tateupeue. Ha, beuklam neupeuingat keulai nyang bahwa uroe nyoe na acara. Ha, watée nyan neulakée lé umi neupeugah malam. Nyan malam bunda hana lôn tu'oh peulaku lôn peugah. Ha, hana lôn tu'oh kheun nyan malam, tiang hana. Ha, tapeugét uroe mantong, sira lôn jak bak maulid, taduek-duek siat. Ka keuh nyoe meunan. Ka tuwoe lôn sapeue tan lôn peugah, alah na geupeuingat beuklam dan sira tawoe. Meunyoe biet hana roh, roh hana meuwoe beuklam dari Banda Aceh, ka keuh. Ha, ka lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Man pakon teulat neujak dia. Ha, hana na teulat. Ha, meuluhu gohlom. Ha. Lôn sengaja pih tajak inoe hat, hana payah tapeugah haba treb that. Ha, meunyoe kujak poh 9, piôh kon poh 12 pih, lhée jeuem teuthée lidah teuh. Ha, teuma tajak poh 11, taduek siat ka teungoh 12, nyoe ka poh 12. Jadi peusan nyang jeuet tapeusan bak pribadi-pribadi geutanyoe, tameudoa-meudoa sama-sama, tameudoa droeneuh, meudoa keu lôn, lôn meudoa keu droeneuh. Ya Allah, neupeuistiqamah kamoe di ateueh mita iéleumé nyang ka neupeurintah bak kamoe. Ya Allah, neubi kamoe ureuëng paham deungon agama Droeneuh. Allahumma faqihna fid din. Ya Allah, neupeufakih kamoe, artinya neubri paham keupada kamoe teuntang agama Droeneuh. Meunyoe sayang keu aneuk, sayang keu keuluwarga, neujak jok beuet mak meutuwah. Laén hana kudong peugah. Meunyoe bit sayang teuh keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad nyan nyoe Nabi geutanyoe, bék ka tinggai-tinggai seumayang, peugah bak aneuk bék tinggai seumayang. Peujuangan Nabi, Nabi hana glah-glah ngon seumayang. Trok bak tingkat geupeumeri lé Allah Taala seumayang bak Nabi geuyue cok langsong. Ureuëng hana seumayang nyan ureuëng hantueng Nabi. Geutanyoe tapeugah, tameunabi ngon Nabi Muhammad, taseumayang hana. Lam rumoh tanyoe na ureuëng hana seumayang. Manyang kan dosa ubé raya. Ureuëng hana seumayang nyan hana beureukat ureuëng po rumoh. Ureuëng duek lam rumoh nyan, sidroe na ureuëng hana seumayang nyan man saboh rumoh milék. Geutanyoe tapeubiyeu ureuëng nyang lawan Allah. Dosa teuh. Dosa meunyoe sidum. Ha, dosa lakoe ngon peurumoh, dosa peurumoh ngon lakoe, dosa ma ngon yah keu aneuk, dosa aneuk ngon ma keu ayah. Putra desya, pakon jeuet keu desya, hai kana sama-sama hana teupeue peue. Peurintah Allah Taala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa," bék ilée maté teumandum. Tanyoe ma, tanyoe ayah bék ilée maté, meunyoe gohlom abéh tajok iéleumé agama keu aneuk. Bék ilée maté, meunyoe teukeudi gata maté tawoe takeubah donya nyoe tatinggai aneuk. Tabeudôh gata tabeurangkat dalam kubu, aneuk gata tinggai lam donya. Seudangkan aneuk gata inong agam dhi'afa, aneuk gata hana iéleumé agama, oh bék ilée maté teuh. Meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn sampai lôn peubuet aneuk lôn beumalem beuituri Droeneuh, ya Allah. Bék ilée neupeumeuninggai lôn, ya Allah." Lagée nyan teungku doa. Bék niat meudoa droeneuh, "Ya Allah, teungku bék ilée maté keuneuk peukawen aneuk dara nyang tulôh saboh treuk mumang droeneuh." Kon nyang geuyue neupeubuet. Nyang geuyue meudoa, "Ya Allah, bék ilée maté lôn, meunyoe gohlom kujak jok aneuk ku beuituri Droeneuh." Khafu alaihim, bahaya rayeuk meunyoe aneuk takeubah lam donya hana iéleumé agama. Nyoe lagée geutanyoe geukeubah lé mak teuh, kan tapeubuet desya teuh meurokon kah? Nyoe uroe nyoe barô tateupeue mak tanyoe meukarat lam kubu. Nyoe lawét nyoe barô tathèe ayah tanyoe geusiksa lé Allah dalam alam barzakh. Geuyue poh bak malaikat. Peue sabab? Kareuna geukeubah tanyoe aneuk, geukeubah tanyoe dalam donya, hana geubri iéleumé agama. Nyoe uroe nyoe ka sadar teubacut-bacut tameudoa bak Allah Taala, beugeupeuistiqamah sadar nyoe. Sira tataubat droe teuh. Até tajak beuet tapeugah, "Ya Allah, bék lé neupeusalah ureuëng syiek lôn. Memang ureuëng syiek lôn geukeubah lôn hana iéleumé agama, ya Allah. Uroe nyoe ka lôn jak mita keudroe. Neupeuglah, ya Allah, mak lôn ngon yah lôn di ateueh tanggong jaweueb gobnyan. Nyang ka salah ngon Droeneuh, geutitép kamoe, geutitép lôn. Neutitép lôn, ya Allah, bak mak lôn ngon ayah lôn hana desya. Tapi lôn uroe nyoe le that desya, ya Allah. Ya Allah, neubri watée keu lôn tobat. Bék neuikat desya lôn deungon mak lôn." Meunan neupeugah. Sabab desya nyang tanyoe peubuet meudaleh ngon ma teuh. Dalam darah tanyoe na darah ma, dalam darah tanyoe na darah ayah. Lagée lam darah aneuk tanyoe na darah tanyoe, na darah ma, na darah yah. han glah teungoh Allah Taala. Maka tiga treuk lôn peugah, bék neukeubah-keubah ileumèe agama, beusakét neumak neujak. Nyan tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, ilôn pih lagèe abah nyan cit. Nyoe lôn jak keunoe lôn paksa-paksa. Pakon? Ilôn uroe-uroe malam kupeugah droe keu umat Nabi Muhammad. Keuneuk peugah hék malèe aku. Na hék Nabi hana jak-jak nyan, hai meunafah teurak han sép lé. Tapi meunyoe taneuk peugah hék malèe teuk. Kok geutanyong lé Rasulullah, "Dubna hék kah ngon hék lôn?" Peue tajaweueb? Geutanyong lé sahabat, "Dubna na korban kah bak kapeuseulamat ata nyan?" Aléh mupu ata na geutanyoe peubuet nyoe. Ureueng nyan harta geuh, keuluwarga geuh, syahid bak geubela agama. Geutanyoe padum boh na maté aneuk bak peudong agama nyoe. Sidroe gohlom. Abi nyang ka deuh. Nyang ka deuh almarhum. Abéh nyawöng geuh bak geupeuseulamat agama Allah. Nyoe teungoh geupeudong dayah nyoe, gobnyan geuwoe bak Allah. Beliau pulang dalam berjuang menyelamatkan agama Allah. Beu-ék taseutôt jejak gobnyan. Tawasiet bak aneuk teuh. Tapeugah aneuk bék kaplueng-plueng. Abi mantong, geumantong na dayah mantong abi. Barô hana lé, ka nyoe abi nyoe ka geuwoe bak Allah Taala han meurumpok lé ngon geutanyoe. Meunyoe geutanyoe hana lé tajak beuet keunoe. Nyoe ka biet-biet han tatueng lé. Nyang pat musala ramé-ramé tapeugah. Lampôh nyoe ramé-ramé tabloe bacut-bacut teupô. Oleh nyan bilék dan lain sebagainya, maka tapeuudeb teumpat nyoe untuk pangkai pribadi geutanyoe ngon keuluwarga, keu pangkai tawoe bak Allah. Sudah cukup keusalahan nyang tanyoe peubuet. Bék panyang-panyang that taseumiké lé. Donya cit ka lagèe nyoe, donya cit lam bala, igob geumpa ubé-ubé raya. Geutanyoe ka lheueh, igob gohlom. Óh watèe takalon cobaan-cobaan nyan beusadar teuh, han gadôh cobaan Allah keucuali geutanyoe. Ka tatem taubat. Kiban cara taubat? Ngon cara tajak beuet. Meunyoe han tatem jak beuet, nyan taubat geutanyoe nyan pura-pura. Meunyoe ka tajak beuet mandum, nyan ka meuhi ureueng taubat. Insya Allah, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in, wa liman ahsana ilaina wa liman asa'a ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa awsana wa awsayna bi du'a, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila ruhi amrika Zalil wa usulihi wa furu'ihi wa anta a'lamu bihi wa bismihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullahi, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hanya Allah mak untuk uroe nyoe, ayah-ayah babandum. Karena ramé geutanyoe nyang gohlom khanduri. Nyoe ka selesai nama khanduri ala kadar putra nyang na muda, jamé nyang pat trok, neupiôh, neukalon pat nyang jeuet neuduek, pat nyang muda. Lôn ka trok lôn langkah bak droe siat. Insya Allah Taala tajak watée-watée laén pajan-pajan teungoh. Lôn meujanji hana, teutapi insya Allah, pajan-pajan tajak lom, tasambong lom untuk uroe nyoe tapadai 'oh noe. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.